Tenemos un regalo. Sí, te tenemos un regalo. Producción, Ok, espérate, cuando espérate. Yo sé que un tripeo. No. es un jangueo. Ay, ay. La verdad que yo soy el mejor. Ábrelo, ábrelo. El primero en hablar. Gana. Dios mío. Ahora, mira, mira, mira. Ey, te quedó. Todo el que no me ha regalado nada, azaroso del diablo. Usted entonces te manda 2 tichel, 3 tichel. Está bonito. Por ejemplo, ellos pueden decir que estoy repitiendo tichel porque ya me dieron uno.